obọ mwa, a miẹn ọmwa ne ye obọ mwa, sokpan iso ne ugbẹn sẹ. A miẹn ọmwa ne ye obọ mwa o, ivbi Ẹdo mwẹ. Ọmwa ne ye obọ mwa, a miẹn ọmwa ne ye obọ mwa, sokpan iso ne ugbẹn sẹ. Iyare, iyare, wa gie emọ na yo rre. Ẹtin nọ, ẹtin nọ, ẹtin nọ, ẹtin nọ. Vbene a ta ẹre ọ gha ye, odẹ wẹ Ọsala, ọ wa hia khọe, ọ wa okhian ne ọ wa gha khian, ọ ka kuo, u i khẹ ye egbe. Edanmwẹ bun ne uwa miẹn vbe odẹ, u rẹn ya sẹ egbe iyoko ne uwa hia gba khian. Khẹ ye egbe ẹsẹse. Uwu emwi okpia, ẹgbodiọn okpia ọ gia guẹ. Uhọẹn, odẹ wẹ nọ. Ọ wa. Odẹ wẹ nọ. Ọ wa. Odẹ wẹ nọ. Irẹn, u gha sẹtin, ọ gbudu wẹ ni. Odẹ wẹ nọ. Wa gha khian. Idobo rrọọ. Enikaro, iyare wa ke obọ na yo rre. Ah, egbe wọọ mwẹ nẹ, ne a ke wa zozo sin egbe. Ah, de edian la nian, edian la nian, mẹ ma rẹn. Ẹzẹ ne iran sẹ evba ne ẹmwẹ Osa. Sagie wẹ wẹ vbọ, ọkpa nọ i wa kpa Imọdin vbọ, wẹ obọ ni ta ẹban, ọ wẹ emwi eso gha zẹ ibagha. Ọnii ọkpa kpa Imọdin vbọ. Mẹ Osa, mẹ Osa. I ma wẹ ne ọ talọ talọ, uwa ya fẹ, wa talọ kua kẹkan. Ẹdo wẹ ne ọ ghẹ a sẹ, ẹ tua. Dọe. Mẹ ọ khian, mẹ ghi mẹ sa mẹ na nẹ. Amẹ na wẹ imẹ Osa. Agbọn iran na amẹ ne imẹ Osa rre. Akọba rhunmwuda ọkpa yọ a? Ikpọ kpakpa iwẹ. Mẹ Osa. A vba egbe. Ija. Ka zẹ wẹ. Amẹ na mẹ Osa. A vba egbe. Mẹ Osa. Ngba a vba egbe. Wa dọe. Emwa ma. Emwa ma. Ẹzẹ ni, wa zẹ, I ta nẹ. Dayi mẹ. A wẹ yi. Wẹ gha sẹtin a? Uhunmwu na gie ukọ, ẹgbe ukọ. Atẹtẹ gha ye igho, te ọ rrie owa. Ẹoghe. Ima khian sẹ owa, ẹtin wẹ ma sẹ ne ọ di ima yi hiehie. Amẹ ni, ẹzẹ ne emwi kpọ, ima yo, ma i rre, amẹ ni ma i sa ye owa. Ẹzigiẹ, vbene I ghe wẹ na nian. Ẹgẹgẹ. Ẹgẹgẹ. Lẹ, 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 lẹ. Epa. Ani. Brother. Egbe ya gbe. Egbe. Afianma nọ fian. Wọ sunu yi. Afianma nọ fian. Wọ khin na yi. Ugbo mwẹ fo. Ugbo fo. Ugbo fo, ugbo fo. Wọ khin yi. Amẹ wa sutu ma vbọ. Urhi a ka yọ ye nian di ugbo mwẹ. La wo wo mu. Ya sọ mẹ a. Mu ekpede mẹ. Ekpeda o. Iye mwẹ. Brother, la wo. Ekpeda o. A bọ mu. Ọghọ khian, ọ yọ nunu ya ta ni. Egbe dọ ni mẹ mu nuẹn. Ni mẹ buku. Ni mu nuẹn. Wa ya uyi. Ẹmi brother, la wo. Egbe mi bọ. Brother, ọ hẹ wẹ, do gu mwẹ ya khọ kherhe. Ma uwẹ. A gbọ kpa vbọ, wa ghe ni kẹle. Asua, asua vbe. Mẹ deba wẹ ya khọ ugbo wẹ. Ẹ, nene avbe ne ọ rre uwu ugbo ni, mẹ ọ gie ẹbu wẹ ya do ugbo wẹ. Ẹ wẹ. Wa wẹ, bẹghe kha o. Ọ wẹ na yi. Lahọ, I wa diguẹ. Ẹmwẹ wa vbe sẹ. I wi miẹn obọ. Ah, ovbi iyuẹ khin. Brother Tony kherhe khin. I ghi mwẹ ogbo, I mwẹ ọgo. A mẹ rriọ mwẹ emwi ya fo. Emwa ni ka eso do yan solo vbe ugbo. Ugbo ya kua. Ọ ya fo yi. Dare, dare, tuta, tuta. Nene avbe ni, vbe a tie nene avbe ni, vbe a tie. Iya. Mẹ na tie hospital ma. A mọ bian ogu ghan nọ, eso kọnkọn, eso giẹghẹ, eso ye potopoto, eso ye wẹnwẹn. Okay, iran ni a wa vu ladian, otọ ye wa. Nene kpede ni a mu ne wẹ a ti fia. Brother, wẹ do gu mẹ ya vbe khọ ekherhe o. Ya mu ne, ya mu ne, mu bu ya do wa vberriọ. Ya mu ne. Brother, giẹgiẹ. Okuo dia. Nene avbe wẹ, a rẹn wẹ a ti gbe nene avbe nian. Na wẹ yi, de a mu guẹ. Brother, kpa egbe. A khin mwẹ kọ o. Ẹ, gie gba, ne ya viọ unu bẹ. Iyọn ẹnẹ. Mẹ ba ẹre, irhu ẹvbo khu. Iyọn nẹ. Yebọ mwẹ ya dee. Usun mwẹ yo nẹ ya te. Abọ muẹ. Yebọ mwẹ ya dee wa. Ya viọ rre, ibi a viọ rre. De ke ko ye dia sẹ, e viọ nuẹ. Da u da hin. Ne gia su wẹ ukhin. Ọ na mu ekpede, ọ na mu ne egbe. Egbe na sẹ ozugbo. Ọsọmọ na lẹ ya ebe. Ọ fọ sẹ vbe gele nẹ. Ne ọ ya gha mwẹ ne ọ do rhie iyan o. Egbe vbe du, ọ ma gie wa ya ghe. Iye, iye, ọ mu ivẹn mwẹ kpa. Iye, hey, eni wa rrie ugbo mwẹ. Ọ mu kpa o. Iye, iye, vbe a khian tama ọtẹn mwẹ emwi ne ọ gbe, emwi ne ọ gba, emwi ne ọ kọnkọn ghẹ, eni mu kpa. Hey! Hey! Iwu na! Hey! Ọtẹn mwẹ wa gbe wan. Hey! Hey! Ọtẹn mwẹ gbe wan nẹ. Iye, I wa wu. Iye. Hey, ẹ yayi, ẹ yayi. Ọtẹn mwẹ yayi miẹn ni, ọ wa gbe wan. Hey, iye mwẹ. Hey. Iye mwẹ. Ẹ yayi, ọtẹn mwẹ yayi. Ya khama ghi gbe ni, eni fi, ẹ yayi. Hey! Iye mwẹ. Ọ te wẹ irẹn mu mẹ vbe owa. Hey! Ya khian tọrọ na hẹ. Ọtẹn mwẹ gbe wan nẹ. Hey! Ọ wa gbe wan, ẹ yayi. Ẹ yayi. Ghẹ te I gbe ni, eni ma wu ọmọ ẹkpẹdẹ kpa. Vbene a so. Ya khian tọ na hẹ o. Ya khian tọ na hẹ. Egbe vbe ọ ghi mwẹ, erha mwẹ. Ẹmwata. Miẹn ọmwa ne Yoruba mwẹ, ọ ghi vbiẹ do mwẹ. Ọmwa ne Yoruba mwa, a miẹn ọmwa ne Yoruba mwa, sokpan iso ne uwẹ sẹ. Miẹn ọmwa ne Yoruba mwa, ọ ghi vbiẹ do mwẹ. Miẹn ọmwa ne Yoruba mwa, a miẹn ọmwa ne Yoruba mwa, Brother. Ayi. Epa. Ee, egbe. Ah, imẹ vbe khẹ ẹtẹn mwẹ, na ima miẹn. Ya ye obọ wẹ vba. Ẹ miẹn. Agbọn Osanobua. Mẹ vbe ladian, mẹ ya ye uwa ya miẹn obọ ya vba ikẹ ẹvbo. Nọ kẹ ẹvbo yi. Egbe yọnrọ. Ẹ vbe a ke odian. Egbe yọnrọ. Egbe. Ọmọ ẹgba gie ẹgba. I ya fi eni. U ya fi eni. Eni nọ. I ya fi. Iye fo rhie mẹ. Na ya fi. Eni na wa mu tulẹ ma. Ewe wa. Ewe wa. Egbe wẹ, wa kha yi. Wa gua wa, wa fi ẹre, wa gua wa. U ma ihuẹ. Owẹ ne nene zẹ vbe otọ. A sẹtin muẹn. Wa khuẹ mu, ọkhọ ne ọ zẹ uwu ekita zẹ uwu evba te, wa khuẹ mu. Ọ zẹ uwu zo, ọ zẹ uwu ẹruẹ, wa khuẹ eni ni mu. Eni te rhulẹ, eni wẹ ne ọ rhulẹ. Egbe, u to ghe, vbene uwẹ na wẹ, ifẹ mwẹ ni, ẹ ya, erha ima ye yọ gbe ni. Imẹ vbe rhie vbe ukhu, a na vbe mẹ yọ gbe ni. Ghe ka ugbo ye a fi eni ghe ni mu lele awua. U to ghe. Wa vbe bu eni na wa. Wa bu eni a, vberriọ I ya gbe irrio mwẹ. Ah. Mẹ na miẹn ifẹn vbe rhie bu ẹ. I khian gbe irrio mwẹ. Wẹ. Ẹ vbe la yọ. Gbagbe. Gbagbe, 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 gbagbe. Gbagbe. Tẹlẹ, tẹlẹ. Ẹ gbagbe ya. Ìjọba! Ya gbagbe, ya gbagbe, ya gbagbe. Wa, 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 ya gbagbe. Wa, wa, ya gbagbe, ya gbagbe, ya gbagbe, ifẹn ni bu ẹ. Ifẹn ọkpẹ ni. E wa fi ne ni mu na ya gbo. Ọ ye ghe mwẹ a, ọ ye ghe mwẹ a. Ọ wa gbo, wa gbo. Wa la, wa la, wa ma re, ma na miẹn, ma na miẹn, ẹ la, ẹ la wa, ẹ la wa. Wa khian. U la gbe, u la khian gbo, ma na miẹn re. Ke, wa la wa, ima, ya gbe khian gbo iri omi. Wa miẹn. Igbe wa, egbe gbe wa. Egbe gbe wa. Eu! Iye mwẹ. Egbe, wa rre uwa, ya rhie gu mwẹ. Keke ne ọ rhie ya ye ghe nini, ya mu gu mwẹ. U fia o, u fia uwe, u fia ekia, ya wo rhie gu mwẹ. Adayi, emwa ma, wa ghi iyeke o. Wa ghi iyeke. Wa ghi iyeke. Wa ghe eke ne u rrie. Ẹ ghi iyeke. Wa ghi iyeke. Osagie, odẹ, odẹ, ivbi mu mwẹ, ọ ya da mwẹ yi, wa bu mwẹ rre. Osagie, odẹ, wa dee o, wa bu mwẹ rre o, odẹ o. Etẹn mwẹ, egbe wẹ mẹ nẹ, wẹ i gberra mwa, wa nọ hẹn sunu na. Uyẹn ne ima gualọ na, a sa amẹ gie iran, a sa amẹ ye ikhuo gie iran. Ọ khuan mẹ. Ma rhie ẹzẹ ne ima gberra ban na, na sa amẹ ye ikhuo na mu gie, mu gie enogie. Na rhie ovbi ẹzẹ na sa amẹ. Ẹn. Ovbi ẹzẹ ni ẹzẹ mini kpọ. Ma rẹn o. Erriọ uwẹ ye a? Eh? Ẹ, amwẹ wẹ na de ra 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 vbe aro uwu ẹgbo. Erriọ I te tae. Do vbe enogie a wu, wẹ ne ọ wu. Iyo. I ghi yo, gbe wọ mwẹ nẹ. Lare, ẹmwẹ irẹn ta vbe unu na. Italẹ mwẹ ne ya fẹ ne uwa ye na, ẹ i winna na, ọ i mu imẹ na. Ugie ka do a dee nian, na i ke rre oha na, a ma ya ma ye da. Udu a ta wẹ erha werriegbe rhie ẹzẹ nọkpa, erha ẹzẹ nọkpa. Vbene irẹn ta ni, ẹ i mẹ ye obọ yi. Ọ fu ẹgbẹ ọtẹn mwẹ. Erriọ uwa ya, ọ bọ gele ta ẹmwẹ na ma mwẹ. Ẹ, ọ ku eze dun na na nian. Sokpan ọkpa nọ, a wa ka obọ ya kọn da mwẹ yi. Kẹkẹ vbe wẹ ẹwaẹn a ya lele uwa vbe okhian na. Ọ ma, vbene ọ dere na, ẹzẹ emwi ni kpẹ ghi rre emwa, a gia hẹ wẹ kherhe, a miẹn eke na khian. Vbene u tae, ihọn ikue, ma zin egbe. I kha mwẹ Esagiẹn. I kha mwẹ Esagiẹn. Ogho rhie ẹzẹ ne emwi ni kpa o. Ẹrie, ẹrie. Omi u ya sẹ evba. Ije, ije, ije. Ije. Ye, baba na ye rre ne ọ wa ya kpa, ẹghẹ rẹ ọ wa dee. Emwi egbe wọ mwẹ, ẹgbẹ a do rhie mwẹ ma sẹ otọ. I na tama erha, I na wẹ eke ne ọ rhie nẹ, I na wẹ ne ghẹ jo. Ọ wẹ I talọ gbe, ọ wẹ okhuo khin, ọ wẹ I talọ, I talọ emwi ma talọ, I na wẹ, ẹhọn ni, I na ghi fo wẹ ma bọ mwẹ. I na wẹ rhunmwuda a ghi ta wẹ, iran wẹ ne ogie kha wẹ, enọ i te sẹ amẹzẹ ne emwi ni kpọ rre, iran i wa ẹvbo eva, iran i mu obọ ọkpa nẹ, iran vbe rhie ovbi ẹre nẹ, ọ rọnmwẹ ovbi ẹre. Ọnii erha wa miẹn ọna wẹ irẹn khian ne ọ diẹn yi rrọọ. Sokpan ke do a dee ne ọ ya kpa, I ma rẹn ẹmwẹ, orọnmwẹ ma sẹ otọ. Ei kha, erha mwẹ do ẹki ne mwẹ, ọ wa ye irẹn ya khian egbe okhian ne ọ ye vberriọ. Ẹnọ. Sokpan ima ya lele ovbi Osanobua ne ọ miẹn uhunmwu ya rre. Isẹ o, isẹ, isẹ, egbe wa wọ mwẹ. Isẹ, ọre, ọre owa. Orọnmwẹ ma sẹ otọ. Ẹmwẹ ne a khian hẹ. Wa gu ẹguan ẹmwẹ, ẹmwẹ. Ọsẹ ye, a i gha rrie ọre ne ogie. Ọsẹ. Ẹ dian rre nia, I ma eke ni rrie, wa ma eke ni ke dee. Ọma, ya, ya, ya. Ọmọ. Iye. Iye. Ẹdẹ wa kẹdẹ, wẹ na nọkhua na yan hu. Wa ru vbe ẹgbo de ogode mwẹ. Dede wa mu na nọkhua na ẹgbo de ogode, I mu zẹ ba uwa na, na lẹ uwa rre. Wa ya wẹ emwi hẹ. Ke wa mu ọnii na dee. Mu ẹguẹ mu dede. Wa mu ọna dee. Iye ni, dede ọna wẹ wa mu. wa ye iwinna ne u gualọ khian ru. Ọkpa wa mu nọ na. Dede owa wẹ rre a? Erha iye mwẹ nọkhua wa ye ẹghẹ ni, a gu guan nẹ vbe ne ọ wegbe họn. Irẹn ye. Ege na na khua gbe ne ọkpa mu. Ẹ i gbe ọjọ mwẹ. Dede zẹ owẹ erhan na kua. Iye o, gbe wọ. Ọmọ. Dede. Ẹ tugba ye. Ẹ gie ọmwa mu emwi mwẹ, emwa na ọ wa mwẹ. Ẹ mu erha otọ, ẹ gie ọmwa mu emwi mwẹ, emwa na ọ wa mwẹ. Ẹ mu erha otọ ye mwẹ, emwa na ọ wa mwẹ. Ẹ tota, ẹ gie ọmwa mu emwi. Ọmọ, ide o, ya ye Jesu, iyan rre evba vbe mwẹ, ule, ikpakpa ne ọ rre usẹ a khẹ mẹ. Vbọ vbe mwẹ, iyan ne ọ rre wẹ rriọ ni, emiowo ne ọ rre urriọ, ikporoko ne ọ rre usẹ a khẹ mwẹ vbe mwẹ, ide vbe mwẹ. Ide, iyan rrọọ? Ẹ, iyan rrọọ vbe mwẹ, ẹ gie ọmwa mu emwi. Ide. Eni vbe si mwẹ fi emwi ọvbehe. Vbene I da vbe ya ẹre wan mwẹ egbe mwẹ. Wa ru sẹ gbe emwa na. Yọnyi. A fẹ vbe, a fẹ vbe nẹ. A fẹ vbe nẹ. Ẹ jagi. Amẹ ke kan na ta, wẹ wẹ iran rẹn nian. Wẹ iran rẹn. Ya khian, ama vbe gbẹn ni ya. Ovbi enu, ye egbe ni. Ovbi enu gie. Ma uwa hin rhie vbọ. Iwinna ni wẹ ye na, wẹ mẹ ziẹn egbe ne gia ka ẹse evba nẹ. Ẹ, oghe. Ẹ, ni ẹ ye na. Dede wẹ kpẹ ban, te do le yan do ga. De ma nẹ. Mẹ nẹ. Ẹ ne wa rẹn ohanmwẹ na te a yin mwẹ ehọ. Dede wẹ ne I rhie emwi owo sugbolo kua khẹ, I rhie iyan isi bobẹ ya. A wa ma koko mwẹ vberriọ. Erha mwẹ a rhie emwi owo ne ọ gun gboloko ẹkẹ mu ne ima. Wẹ, a rre evba ma miẹn gboloko. Ma, ẹ ọ zẹ ku yan, ẹ erha mwẹ. Ah, ma, ya mu na ma koko. A dobọ miẹn wẹ, erha mwẹ iye mwẹ, erha iye mwẹ ma tọ, a wa koko mwẹ. Ọ zẹ ku yan, zẹ ọkhẹ dede, dede ne ọ diẹn yi mẹ. Mẹ vbiẹ ni, wa do vba yan wẹ evba, bobẹ ni mẹ. Sẹ ọgba khian gbe mwẹ ba ni. Dede. Bokẹ. Iyọmọ. Iyọmọ. Dede mẹ te ọni kpa, I ma kẹ na la. Ẹ zẹ egbe ọmọ. Ọmọ, iyan ne uwẹ ne u ho, u ma rrie ọmọ. Dede, ne I viọ iyan ne ọ rrọọ khẹ. Ọmọ. Dede. Dede, a ma koko mwẹ vberriọ ni, ẹ rhie erha mwẹ ya khama mwẹ. Ne ọ wan ọ rhie ne ọ rhiẹnrhiẹn ne ọ rrọọ. Ẹ do mu ohu. Ẹ o, I ma mu ohu ọmọ. Iye evbare ne khian kpa. Ẹ zẹ egbe. Iran ko ya gualọ ifẹnmwẹ ne ọtẹn mwẹ wẹ ya gualọ. Ẹ zẹ egbe. Wa kpa. Dede, de emwi ọvbehe rrọọ ni a gu wẹ ru tama mwẹ, uwẹ ni ke kpa. Ọmọ, ọmọ wẹ la ẹgbo mwẹ ọmọ, u ya zozo ye ozozo rre. Ọtẹn mwẹ ne ọdiọn, okpia ne erha mwẹ i wu, ne I kẹkẹ vbe iye mwẹ. Ẹkpede wan obọ nẹ ne ọ re vbe ukhu obọ erha mwẹ. Ẹ i mọmọ ẹre, ugbo ne erha mwẹ wu sẹ, amẹ na ya gha khu mẹ. Aranmwẹ wa do a vuli ga rriọ mwẹ yan, rriọ ghọghọ mwẹ ọghẹdẹ. Ẹ wa vuli yan ne ọ rre otọ kua. Ẹ na rinmwian ọtẹn mwẹ ne ọ mu ẹkpede ọghe mẹ ne I ya ya khẹ aranmwẹ ni. Ke I na lẹ ya khẹ aranmwẹ ni nian, mẹ i ghe eni ẹre ọ gha dee. Ẹ na do rhie ifẹnmwẹ ọghe obi ne ọ rrọọ, ẹ na ya fi eni ni. Eni na wa lẹ ọmwa wu. I ghi sẹ owa ọtẹn mwẹ wẹ I ya rhie ifẹnmwẹ ọghe obi ọghe irẹn gie. Vbe ma na rhie gie, iran gbe mwẹ yi rriọ vbe. Ọtẹn mwẹ ni, ọmwa ne ọ kakabọ khọ nọ, ọ ka vbe gbe ọmwa nẹ, ohan ni ọ ya mwẹ laha. Eni wa gualọ ne dia dee i laha, I ma miẹn eke ne eni na dee. I gha ye owa, vbene ọtẹn mwẹ ni ta ẹre wẹ, ọ gbe mwẹ rua. Ẹghẹ ne imẹ do ya miẹn wẹ vbe odugbo, ma rẹn eke ne, mẹ ma rẹn eke ne imẹ ye. Ọ ma mọ irẹn ẹmwẹ ne u khare. Dede! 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 Wa sẹ ae ọmọ, wa sẹ ae, wa sẹ ae. Wa sẹ ae. Wa sẹ ae. Ẹ zẹ egbe mwẹ rre nẹ. Ẹ gie ọmwa mu, I rre wẹ ye ke. Tota mọ. Ẹ gie ọmwa mu. Ọmọ, la owa mọ. Ye ẹkpede vbe ughegbe ni rre, wa miẹn agbọn miẹn imẹ. Dede, I gua. Ẹmwẹ mwẹ, ughegbe na miẹn agbọn miẹn emwi nọ. Ọmọ, ọkpa vbe ivbi mwẹ na, Ufi ọ khian nọ. Akhian, ọmọ. Akhian, ghẹ ghi iyeke. Ghẹ ghi iyeke. Akhian mọ. Wala, oye, wala mi gbele mo te mo so mo se na bu wẹ na. Ala wo le yo na wẹ ya mu ni ẹ. Ọmọ ta, mi ọmọ se. Ala mo le ni yẹ gẹ. Gbele mo gbele mo no bọ. Ekele bọ wa gẹ yo ma. Uwe gbede ọgbọghọ. Ẹgbẹ na vbe jẹ fua. Ọlọrun ya mu ẹgbẹjọ ruẹ rre nẹ. Ọlọrun na mu egbe ye gie. Obọ vbe otọ ọsọ sikọ ẹre. Ọlọrun ya na miẹn egbe ne mose mose na. Ọlọrun vbe ye ya miẹn egbe na. Ọlọrun kẹdẹ na gha. Ọlọrun ya gha fi owẹ. Ọlọrun ku ya fẹ. Ọlọrun ne ọ gha gie ẹre. Ọ na sẹ ẹdẹ ne uzọmọ. Ọlọrun miẹn vbe obọ, ọ ghi ọ viọ egbe. Obọ ya gbe ẹko, obọ ya rrie ẹko. Obọ ya ka rhọdọ ne ọ khui. Obọ khui igho ne egbe. Ọmọ ruẹ egbe o. Obọ ọ khui igho nii.